nigeze gucumita umwana umugenzi wanje mbugita c'est vrai inshuro 3 zikurikirana Kwa mucumisa imbugita inshuro 3 ndacumita ndacomora ndongera rero by the way ntangwe kuvuga neza ni je natangwe kuzana ako kantu mu nyarusako eko rukaja mu bavuze avuga singa ibi bakwaba kuri amisi nanje barabimvuze ko nanje mwarabimvuze ko bega vyari ivyo Landry niho hamwe mbugira ngo yimvira kuva muri wa karate hamwe yari yaramudugije murashowe kunyereka ikiganiro Landry canye Nice nibo bantu bavuye muri waka abantu bakunze kuvuga ngo ntibahema yigeze gukora ikiganiro bakavuga yuko hari kuri Isaac TV ndavyibuka yigeze kuvuga yuko atahembwa muri waka Landry namuhaye 57000 haheze umengo nk'ukwezi kumwe ndamuhaye amafaranga nimba atari ibintu nyene nk'ivyo nimba atari indwi zitatu canke iki niho nabona bazana lettre yo kugira gute badepoza yuko bakeneye kugira gute kuja mu vyabo urabimenya tu urabona tu umuntu ukuntu yitwara nabona yuko ibi bintu biriko biragira gute biriko birahinduka kandi n'ikindi kintu novuga Landry burya hagaritse akazi twari turi muri gahunda yo kumugurira umuduga muri waka ego yarahomvye rero Nasi Sky nawe nyene ega je rero wanashima nta muntu turigira tuvana nabi Nasi Sky yaraje arabimbwira yaje abimbwira ntaranimuka no kwimuka aje Nice yavuye muri waka naramaze kwimuka ntakiba hari yarwo apana ngo nabaye umujournaliste je namye nkorera back yaba journaliste urumva namye ndi back yabo donc inyuma yabo je Landry ninde yamuforo wewe urumva ni benshi rero sabo ni benshi nujya kora Starboy yo muri Isaac ni benshi bamwamubona ku ma media singomwa ko twama tubivuga ati twarabagirishije ama formation n'ibiki n'ibikurum gabo ndivya bintu akese yarakora abantu nubwo baba komanta ngo ari ko arica umuziki babikunda urabibona ujyanyazanye vyiza ntavyo batanguye kugira gute gukurikirana muri make inyishu yawe inyishu yanje nuko bijya dukora ntibavuge ngo turuko twica umuziki ahubwo twebwe turazi ivyo turiko turakora ndabaramukije mwese ndabahaye mwiriwe ndabahaye mwaramutse cyane ndabayambiriye abantu bose bakurikirana ibiganiro byacu bakunda Siren Vibes bakurikirana kuri Instagram kuri Facebook kuri WhatsApp no kuri YouTube mwese mu bantu b'inkora mutima cyane kuri twebwe kora ko mwe muduha ingufu zo gukora cyane ninga muduha makuhaje kubanda ko vuga ati tubihevye bage abantu bose badukurikirana baca baja he rero nibaza ko muri abantu b'inkora mutima kuri twebwe rero uyu munsi nafise mutumire umusore abantu benshi bantumye ntatweto abantu benshi baramuntumye cyane ati turonderere umuntu twa Akesi don turamukeneye cyane uyu munsi rero namutumiye turi kumwe muri studio ni Akesi Dan turi kumwe no musi gatwa n'iganje uyu munsi abantu benshi bakeneye kumenya ubuzima bwiwe bakeneye kumenya ivyo ari nko muri iyi minsi asigaye akora ubujournalist yari umuririmbyi abantu barakeneye kumenya why ariko aravanga bino bintu wayinje muri no bintu bega Akesi ninde apa yo kumubona kubigaca kumubona mu ndirimbo ninde yemwe tuganire muri munsi reka namwakira hama twiganirira Akesi amakuru ya fresh turukana kera canje na nibaza ko bari l'année passée rusure kwana ikiganiro yego ko biri kose l'année passée 2019 l'année passée tout le monde 2020 tu vois 2019 2020 naho nakora henga muri sabanye c'est vrai twavuze kubika ndavyibutse Landry yari mu mpimba ko biri kose ndavyibutse igihe dukubitwa n'inkuba yego ndavyibutse ene mukuru yawe bon ni sawa vraiment ndashima byose ni top kabisa yego bashaka kugenda Alvin naje guseze sawa hejeje turaguseze anyway eramutse abantu suto abantu benshi bakurikirana nabwo abantu bakuntumye cyane abakunzi ba Akesi canke ba Siren Vibe ndabaramukije tu barazi ko namana baramukije rega nibajya nyene baba bari kuri Wakala TV ndabaramukije yambo yego shaka rero twibwire ku bantu bazi Akesi gusa akora indirimbo akora ibiganiro Akesi ninde mu musanzwe Akesi n'umuntu yego yitwa Akesi nyamaze navyo bakwise ego nawe nyene ni abbreviation gusa nahandi ho ni Akesi nyene Akimana Espoir go nuko
ariko ubu urashobora gupreciza ninde mu biki mu bisanzwe ninde mu biki genre ubana gute n'abantu uri wa muntu yitonda canke uri wa muntu akaze uri umuntu ashobora kwa kwiadapta ku bantu canke birakugora kuvuga kugana n'abantu mutaziranye ico onye ivyo ndibaza yuko ni ibintu biza ni personality ya case ego oya mugabo ivyo ni ibintu biza mu mwanya wavyo hajya nubwo umuntu azoba yitonda gute arafise time arafise time arafise ikintu gishoye kuba agahinduka undi muntu ego rero nibaza yuko kwitonda twese turitonda nubwo amaniva atangana kwitonda ego kandi niyo dushavuye twese turashavura rero nibaza yuko akese mu ncamake n'umuntu cyane cyane dufate kuri ico cishavu je papa wanje aramuje gushavura vraiment nta shavu je nigera nduza kandi ndinze nduzi shavu ndahinduka vraiment ndahinduka rero je impamvu icatumye ve ambuza gushavura nigeze gucumita umwana umugenzi wanje mbugita c'est vrai inshuro 3 zikurikirana kwa mucumisa mbugita inshuro 3 ndacumita ndacomora ndongera rero bamutwaye muri koma sinasubeje kumubona mu sansi nasubiye kumenya histoire yiwe kuko Mary yaciye azavuga ati papa wawe ni ashika arakuniga urumva caramuyera ati genda hano kana kugume hiyo vie nawe nyene yaje kunondera umengo waheze indwi canke indwi zibiruko kuko nawe nyene arabona ko uwo mwanya aje biza ku ibindi bintu aje kundondera biza ku ibindi bintu rero wana gute d'abord narense nka 12 ans 13 ans ko nari nyiri muto nuko byo rero JV aje yabambye ati nguje nari nzetse wana harera ngiramfe kuko ndamuzi bonce ndagenda nicara imbere yiwe mbere ati ni sawa yego amakuru y'imisi ni sawa wow meze bon fata tekera ibintu byawe byose utaha uru ndabitora turataha dushitse muhira waca yigira mu bindi yagarutse ku mugoroba niho rero yamagara muri salo muhira arancara kacata kwa rero kuntera histoire za abahungu bo muhira donc basokuru bacu arambwira ukuntu bari bafise ishavu zikaze arambwira nawe nyene action yigeze kumuba kwa ukubita umuntu ishoka mu mutwe butonyi wiwe ko je papa ni hasi butoyi wiwe no yafashe igashoka aca hindukiza kuri butoyi rero acambwira ati twebwe turabantu dufise ishavu ribi kandi turi muri babantu bavuga bati ha kwitwa imbwa kwitwa imva rero uze wirinde ikintu citwa ishavu kubera ko ishavu ntiryubaka rirasambura imisi yose uzokoresha ishavu après ivyo uzo wakoze uzotangura kwicuza rero kuva ico gihe je nta kintu nanka nk'umuntu anuka kuri mama niko yaje nabuze mama wanje nkiri mutonya sana rero naranka me aho nagiye kumenya ko maze kumenya gukontrola ishavu hari umunyeshuri twigana yanutse kuri mama vyabisututse nyine byo mu Giswahili urabibona naramuravye ndakawuka ndashanibuka abandi banuka kuri mama kera ukuntu vyagenda umva ndakawuka birahera gushika no munsi je uri umuntu bonzo kwamubona n'ubuntu nyine akunda nyine gutwenga gutera inkuru n'abantu simple ego voilà wone ni akesi ni personality ya ku kintu cishavu nibaza ko mwa mugani ntitunganya control shavu abantu twese ku bantu batabizi akesi yabaye boss wa Landry Promoter ego nibaza ko Wakalaiti ni yadugije Landry Promoter gushika aho abamenyekana ngira ngo abantu bose bamenye ko yakora Landry Promoter kira gihe wari boss wiwe mwari mubanye gute bon Landry je no kubwira ko Landry n'umuntu twabanye neza attention Landry twarabanye neza kandi hajya Landry n'umuntu akunda cyane gusaba conseil guhanuza sinzi ko babigira ku bantu bose cyane yabigira kuri jeje nyane ariko kandi n'umuntu y'umuhanu ikintu arakigenderako ariko babibona ntahindura ngo ibivyo amubwiye ni nayo mpamvu novuga yuko Landry vyaramufashije cyane umuntu uze mu iterambere giwe bon c'est vrai que Landry akora kuri Wakalaiti TV niho yadugiye ariko sino camvuga ngo Landry ngo Wakalaiti TV niyo yamudugije ariko yara supportinze kuvuga Landry agire gute aduge Landry yaduze kubw'ibikorwa ziwe personnel urukura bibona mugabo inguvu za Wakalaiti kubera ko Landry yaje ntakintu Afredir ntakintu yarazi mu bintu vyo kuvuga gutangaza iki je namutoye uko Wakalaiti TV yakorera ko umukobwa yitwa Sisi rero ntiyari bwitwa Wakalaiti TV burya aje kwitwa Wakalaiti TV ngiye kwandikisha company wanje General no acenda yigira Wakalaiti mugabo yatango yitwa A News irava kuri A News yo A ni ya Akes ikija kuri X News
X urumva uvuze ikintu kiri X nyene ni ikintu kitazwi donc ikintu nyene nk'ico ni X news donc inkuru nyene zitazwi nizo twe tuzana tukamenyesha abantu hakorera ko umuntu by the way ntangwe kuvuga neza ni je natangwe kuzana ako kantu mu nyarusako ego ni kariho ngahanye bagakoresha mu nkuru nyene zisanzwe mo kuri ibintu vy'ama media oya nije nakazanye ndiyumvira komanche yo kwitwa umupaparazi mu Kirundi ico gihe twari dutanguye projet yitwa Buja Time kuri Radio Culture ikorera mwonde Edison uriko hayibona twayitanguranye na Jojo Paparazi yararimo na Brian Smith turayitangura turagenda rero none navuga ati muri Buja Time je ndakeneye yuko tuzana kijye kintu Jojo Paparazi yakorera kuri bonesha en fait twayizanye igomba kumera nka kujya nyene kwa yitwa kiwacu yaganiro cawe rero ngoma kurondera umupeti twigisha ni kicana muzana umutipe yitwa Chidi acetwa Chidi Paparazi mugana mubwiye ati duhindure turabirinde iryo Paparazi turakontoga gace tugira umunyarusako rero Chidi arakora muri Buja Time hama mu nyuma araheza aragenda Zambia mu maniho nazanye na OCC kuri Radio Culture byo twari ko turapropose biranka twesha turiretera muri iryo Buja Time irabandanya na Edison maje cavuga ati izijya projet nikana zibananye kuri YouTube nari ifite gahunda yuko ijya YouTube izoba ipromotinga Akesdon aba journaliste baradukomerekeje mu mitima yavuga ati reka nkore ikintu kizoza kira promoting ibikorwa ziwanje mugaca navuga ati nibazobikurikirana mu gihe biriko biravuga makuru yiwanje gusa reka gusa ngire vyose hamwe mu nyuma rero bica biraza bavuga makuru y'abandi batandukanye no kugeza duhindura izina rero Landry amaze kuza nasanze ari umuntu yarabikunda ya promoting ibintu byo ku mafibi iki namubwiye turazire hagarara ajya kuri microphone vuga ukuntu kakajugumira ewana nkamukarira sana yazasanga umutipe yitwa Fifo nawe wenyine baratrava ama repetition je no mutaga ndabagirisha bose babiri barabimenya batangura gutanga makuru iki ama munyuma birabandanya yego nshatse kuvuga ngo mwabana gute nashaka utubwire ejo twari muri conférence de presse rukeje mbo bavuze avuga ati ibi bakwa kuri ami nanje barabimvuze ko nanje mwarabimvuze ko bega vyari ivyo Landry niho hamwe mbugira ngo yimvira kuva muri wakarayita hamugiye yari yaramudugije ozi jari ikibazo nigeze kubaza ryari nakoze ikiganiro he sinimo ikiganiro ahantu nariko nakora ikiganiro ca ndabaza ati murashoboye kunyereka ikiganiro Landry canke Nice nibo bantu bavuye muri waka abantu bakonze kuvuga ngo ntibahema yigeze gukora ikiganiro ariko avuga yuko hari kuri Is Active ndavyibuka yigeze kuvuga yuko atahembwa muri waka ntaco nivyo nyene abantu baza bakagira gute bagakreya nyene ibintu kugira baronke amakuru Landry je nama ndabivuga iminsi yose n'ubwa nyuma ndamuhemba Landry namuhaye 520,000 benku Bali yatwaye menshi namuhaye menshi kurusha Landry urwa vyumva mugaje navuze ni bakurira ku ma pourcentage urumva ntibakoze ibintu bingana rero Landry namuhaye 520,000 haize umengo nk'ukwezi kumwe ndamuhaye amafaranga nimba atari ibintu nyene nk'ivyo nimba atari ndwi zitatu canke iki niho nabona bazana lettre yo kugira gute badepoza yuko bakeneye kugira gute kuja mu vyabo rero nuko rero bige abantu baza bakavuga ngo sinzi ngo Landry nibone Landry ariko arabivuga aho onye no vyemanga mu nyuma hari akayerere kabaye Brian niwe yacaza kumbwira bro wewe urafise impapuro mwasinya ko igihe uri kubahemba ntabwo ati wapi cyo kintu twigeze tugira Brian racha rankebura mbwira ati ivyo bintu nibibaho imisi yose uhemze umuntu ategerezwa gusinya ko ajya amahera gite gute asohotse ayatwaye mugabo kuvuga ngo ntibahembwa ne oya izo ni za nkuru gusa na Nice Sky je namanda bivuga imisi yose mahera yiwe je namufitiye amahera gusa 40,000 niyo namufitiye gusa naramuha muga yandi yose bon nzoyamuha ibyo n'ibintu ntibitwara umwaka okay shaka tubwire ukuntu wiyakiriye wonye bazanye ama lettre de démission abantu bavuga ko bari maele makomeye muri wakalati ozi sinza bo mukorana ngaha anye abaribo ariko umwe muri mwebwe ubafise umugambi wo kugomba guhagarika akazi ubu bimenya hakiri kare uko ayibona canke wewe ubufise umugambi wo kuvana nabo bo bimenya hakiri kare bakitegura oya si kuvuga ngo bo bikumenyesha canke iki urabimenya tu urabona tu umuntu ukuntu yitwara nabona yuko ibintu biriko biragira gute biriko birahinduka urabibona rero jewe bazana iyo lettre nta cyatangaje kumubwira nari ndabizi deja yuko niki kintu ndabona ko kiriko kigenda kuno agira Landry nti
hajya umwana iyo uri kuramutunga ni kugira ejo aze yubake ugwiwe rero je ntivyambabaje vyari kumbabaza iyo mvuga ati Landry yagiye gukoroka hasi yagize ariko arakora ibintu vyo biko bigenda neza rero mu ikintu nk'iconye je ntaco vyambwiye kandi n'ikindi kintu novuga Landry burya yahagaritse akazi twari turi muri gahunda yo kumugurira umuduga muri waka ego yarahomvye rero oya suguhomba kuko yarabizi ubwa mbere twagomba kubigira nka surprise mugabo mu nyuma narabimubwiye Landry yo natwe tugira tugurira umuduga tugira tugure niwe miliyoni 4 sinzi ko avyibuka bye ndamubwira ati niwe miliyoni 4 muri izo miliyoni 4 uzodusubiza amafaranga miliyoni 2 gusa izo nazo kunzo zisubiza nimba uzo wakoreye 500,000 tuzoguhaya anye dusigara nayo gushika igihe amafaranga azogera gute azogaruka ni kubera ko impamvu twafashe iyo decision barakunda kurira twe turinjira muri bisi abantu bose Landry urabona turagenda he hano se tuba turirere tuvuga tuti rero reka turaba ukuntu dupanga icyo kintu tukimukorere Landry rero yaciye ahagarika mugambo ndavuga ati ahantuka ko ahagaritse nuko abona yuko iyagiye naho nyene ari heza kuruta navuga ati nta problem n'umuduga wari officer case jewe unubu nyine uri ngaho hanze agenda kubaze ko watashaka gutanga ikintu nawe utararonka dore uri boss jewe kumugurira umuduga Landry joge nta muduga nari mfise mugabo kandi je sinihota mu bintu ndaraba naravuga ati umuduga Landry awufise sokora kushko Gerard mu office akazi bizokoroha akazi urumva kaje antuka umuduga je natanga gutunga umuduga ndi kuri AC production sinzi kuvyibuka wewe kumutakura kera nkiri umupeti namfise nka 16 niho naguze umuduga wanje wa mbere Starlet umuduga wa kabiri nawo guze mfise nka 18 ans 19 yari Jeep Prado aho nari ngeze muri Sky Music ico gihe cyose byaragorana kubona jewe mbone mu kuri vola naraga peti narinda kugira ukuye nkaraba narayitwara nivyo mugabo nari umupeti muto hari umutipe yitwa Pima yake nakunda kuza kandi plaza yo nabangoma kugenda hose niki mugabo ivyonye vyarapashije umva rero kugurura umuduga umuntu je ata muduga mfise nabibona ko ari ibintu simple kubera ko ntiye yavyari kuba ari ubwa mbere ego hari abantu amakomantangere warabonye menshi uri umuririmbyi bavuga ati hari ko hakisitanga gukora ibintu bya journalism ndabwo kwereka ari wo bikora ibiganiro bon impamvu je ndabikora nakubwire ozi haje umuntu wari wese abayeho kubwa plan rero jewe ndi umuntu novuga yuko ikintu cantwaye cyane mu mutwe ni ikintu kijanye na business urabibona rero iyo uri mu businessaire uraraba muri za business zo uri kurakora ukavuga uti antwa ahantu haragwaye rero ahantu ko hagwaye kugira ndahavure bikeneye ko ndahakora ukuntu rero jewe nta utabizi yuko nari nsanzwe mfise company cyane novuga ati ihinguriro ry'inzoga apana nari nsanzwe n'ubu nacayifise ry'inzoga kandi naragiye ndaja mu bintu nyene byo gukurikirana ibintu by'amategeko niki ndatanga amafaranga twasabwa hasiganye n'amafaranga makenya cyane rero maze kuyatanga bon mu nyuma hacarazamwe ibindi bintu urazari gikorana n'abantu mugabo ugasanga hari ibintu nyene bihindutse mu nyuma ukavuga uti abana ahantu ndabona yuko ntashobora kuhabandanya gazo ukavuga ati none bigende gutereka ni tunganye kuno sasa ndaheza navuga ati ibi bintu ndabona yuko ninavuga ibi bintu byo kugenda navanga n'abantu cyangwa nkorana n'abantu ntaho uzomfashitse kandi fe bizohera impera n'imperuka jewe bante yakagere kuko niko ninjira muri izi business z'amahingurira komakomeye nkuko kuko ikintu guproduire produire abantu banywa niki si ikintu gitonye si ikintu gito je narigeze hari gihe nigeze kubikorana n'abantu baraho bari bavuye muri Congo twinjiza benefice ya 1,500,000 par semaine rubavyumva samahera make kandi aho rene byari bwaduke arumva rero mu nyuma cyane avuga ati rero ndabona yuko solution yo kwikorana jenyene hakeneye umutahe ukuze ndaraba rero bijya bintu byose bigenda birantwara amafaranga urumva ukuntu bingana avuga ati bimwe reka ngende ndabikasakasa ivyo rero kuririmba gukora video je te dire que Jesse show gukora video ndi munsi ya 1,500,000 aho dashizemo mu director urabyumva inzu nabamwe murayizi mwese urumva navuga ati no ngomba guhindura ibi byose ibi kugira ngo negeranye amafaranga nzoheze ngira gute nugurure ya company yanje rero niho naciye mvugani rero ko n'umuziki sinzobandanya nkora audio nariko nakora video ni hahandi usanga umuntu uruko wigumiza inyuma yo yiterambere navuga ati rero ivy'umuziki navyo nyene ngira manze kwanza ndeke kwanza gatonya none ndetse gatonya sinzozima
mu maso y'abafana ntariko ndaboneka bizogenda gute bazonyibagira reka nje kuri Wakalayi TV kandi bizotuma na Wakalayi TV iduga kuko je hari ikintu kimwe maze kwitahurako narahezagiwe kuja mu kintu cyari cyose kikagira réussite ikintu cyari cyose je ngiyemo nta kintu nigira njamwe n'umutima umwe kinanirwa ntuka ntaho utazi Wakalayi TV ukuntu yari yagize gute yari yakorotse me kuva igenda igiyemo urabona ko hari difference nini sana hari difference nini sana Wakalayi TV maze kugira ku rwego novuga ati n'urwego mu media atatu canke abiri canke atanu mu Burundi urashoye kureka akurikiranwa cyane urashoye kureka gushiramo Wakalayi TV mu ncamake nuko Jesse kuvuga ngo naninje mu byo ko oya suko Jean garagaza gutabara washitse kugira ngo ubanze ushire muziki hasi ukora ko Wakalayi TV ngira ngo icara ko yinjinze not papa yo gukora video kwasoma Wakalayi TV ntintwara amafaranga ahubwira yinjitse irayatwara c'est vrai que nuvuga ngo ntitwara amafaranga irayatwara kuko twebwe turi déplacer si vya biganiro si nkiki kiganiro tugusanga aho ukorera twe turi déplacer cyane irantwara amafaranga mugabo make ariko ikinjiza amafaranga ikagira revenu nini yakurusha amafaranga tuba twasohoye rero ikindi naco nabigiyemo kubera ko ndiko ndegeranya amafaranga kugira ngo ukore projet ya projet yanje ndayugurure mvuga nti uri ku mutwe wavyo ninde ni Akesi nta wundi kandi ndashimira Imana vraiment nta wundi muntu numwe pour le moment novuga ngo yazoza avuga ati ngo rero ngo Akesi ngo ananzanira umugambi ngo okay ngo muri iyi migambi ngo turanse ngo turabe to nabariho peut-être bozana maide gusa akavuga ati ewana iki niki ubona twogikora gute nkaciyumvira ko ndachance nkaba ndacemeye nkaba ndacemeye nico nisho nariko nagwanira kandi nashima Imana ego wavuze gato ku nzu wabamwe nibaze ko abantu benshi warayipubliye abantu barayibona ariko après warayivuyemo abantu baragina mu commentaire ati Akesi yakenye yanzu reka twishima ko yayivuyemo yasubiye ngira ndazi sinzi mu zisanzwe inyishu nuko washatse kugira ngo uje mu nzu iri hasi kugira ngo uziganye amafaranga cyane Razi nakubwire umuntu ne yakubwira ko yakenye ntuze wumve directement yuko yabuze amafaranga economy ndashobora kuba mfise meme 10 millions ukaza kunsaba 1000 francs akubwira ati je n'ai rien akubwira ati nta na kimwe mfise n'amafaranga mfise igihumbi yo kuguha Memphis 10 millions muri compte rero kuvuga ngo Akesi yakenye nari nakenye c'est vrai nari nakenye abakunzi ba Silent Vibe nari nakenye mu vyumve neza mugabo subwo bukene mwebwe mugira gute muvuga urako yabibona sibwo bukene bavuga nibaza kunyishu niyo tu yego okay inyishu nuko yarakenye kubika ya mafaranga ari hinzu yaje muri economy sinobura amafaranga yo kuri hirya nzu na iri bon yari à peu près 600-700 000 ku kwezi ugiye kuraba kuko yari keneye ibintu byinshi ukora sinzi amatara yonyine yari ifise hafi amatara nka 30 inzu imwe ugiye kuraba clôture ukinjira mu nzu ivyumba ni nyindwi ivyumba bitatu n'ama principal n'ibindi nyene urumva yari inzu yari ifise ama dépenses menshi tureke kwanza inyuma amafaranga kwanza nariha urumva y'inzu n'ibindi gazon wategezwa kuyikurikirana ku kwezi kandi wengira ngo warashitse sinzi ko wabonye gazon yari inyuma ni kibuga c'umupira gazon ni kibintu nyene gazon nyene waza kuyikata wazamba ati ngo 70,000 ku kwezi 70,000 n'amafaranga menshi cyane rero ivyo byose ndabyaro navuga ati none je laisse tout ça reka ngende kuraba mukwijamwe wari wakalkile cyangwa wayigiyemo waragize amakalkile kalkile nari nagize nuko nari ngira ntangure yo gukora bijya bintu by'inzoga bye avuga ati reka ndabe ukuntu mbe ndatangura kubikorera muri iyi nzu kubera ko muri leta barakwexija kubigirira ahantu hari isuku kandi hajya ahantu hari isuku kabisa uwashitse none ukiri hanze guskaraba n'inzu niki nubwo nerazi bari kwashika ni bari n'ukuri nakwinjira ndani bari kuvuga ati safi okay reka rero tuje gatorero umuziki nibaza ko abantu ama commentaire niyo ngumamagara ko cyane kurongira waravuzwe cyane n'ubwo racavugwa ndazi cyo koze ikiganiro ndazi ntubura ntewara ama commentaire azamuze bwati ngo Akesi havye umuziki kuja gukora mu by'ubujournaliste iki waguye ama commentaire yankesa gute uyakira gute ama commentaire quelquefois arabicigwa hariho abantu bakenya mugabo tuvyumve nka 10% akugirira commentaire uri kurasoma twe turasoma ama commentaire hariho commentaire ushika ko wenyine ukavuga ati avredi umuntu avuze ikintu cyo umuntu arankoze ku mutima iri jambo avuze niryo hariho abantu ubona nyene yakomanse kubera nyene gukomanda urumva rero hariho
commentaire zimwe zimwe zitwigisha zidukonse ariko hari izindi commentaire urabanye ukavuga ati kandi reje we commentaire zo kunuka cyane zo kugira ikiziya naco zimbwiye ndanazi kundi iyo nkoze ikintu simbone zo commentaire ndavuga ati iki kintu natwa nakoze harimo aracarimo agasorobo urumva harimo ikintu kibuze muri iki kintu nakoze okay Landry mwaravanye Nice araza Nice Sky arakora abantu baramumenya nawe nyene muravana nawe mwavanye kubera iki Nice Sky nawe nyene erega je rero wanashima nta muntu turigira tuvana nabi Nice Sky yaraje arabimbwira yarije abimbwira ntaranimuka no kwimuka ajya Nice yavuye muri wakanara amaze kwimuka nta kibahari yarwo Nice yaraje arambwira ati je naronsa ahantu nkorera bagomba kumpemba 250,000 francs par mois rero nta kuntu noza ndakorera hose namubwira ati Nice Wakala TV yonyine urabona yuko uhora ukora ukaruha cyane ntibishoboka ko ushoboye gukorera ahantu habiri amamedia abiri cyane ico kintu ntigishoboka rero ikintu kiri ngaha hitamwo ni muja gukorera hiyo cyangwa guma muri waka urumva hitamwo rero ugire ahantu hamwe ukorera rero muri waka yakorera pourcentage Chendo umuntu ntakunda guce nonye ngo ibintu nabitwa no ikintu nakivuga uko kiri kuko abantu bakeneye kumenya umuco ejo ntagende yumva amajambo ino hama afatajye amajambo yumvise me azavuga ati narabibonye akese ariko aravyivugira akorera pourcentage ntaca ariko arindiza kubera ko abantu ntibamukurikirana cyane urabibona acabona yuko vyopfuma najya 250 peut-être sinzi uko ari 250 nyene canke babihinduye mu nyuma yo kukwezi niho rero mu nyuma yaranditse yaravuga ati ndakeneye ko tuyaga no kuno unari ndi muri Tanzania je nagiye mu bambwira ate bana yatambwa akaza handi cyangwa ati nta problem c'est bon yari yabimbwiye mugabo tuvana nabi niko ya ivyo ni vy'abantu nyene baza bakiyumvira bakavuga okay indirimbo wasohoye nitwayibaza ko ari urura umuntu abimbirije numva ko bavuze abagenzi wawe artiste bagenzi wawe ntawe navuze mu izina ntavuze mu izina mugabo umuntu akurikirana umuziki umuntu ashiramwe logique bavuze abagenzi wawe abantu biyambiza si benshi dufatire nko kwiyambiza navuze abiyambiza si benshi voilà ntabwo ubona gute ko navuze uriya nde ana ubwira ikintu kimwe iyo uri kurakora ikintu nkaje je nta n'umuntu yonyitwarira ngo naramuvuze muri ya ndirimbo inde yonyitwarira afatiye kuki icambere ni iki iyo uri kuravuga iyo uri kurandika indirimbo abaririmbyi tumeze nk'abajya babita ba psychologue bajya barabara abantu mu mitwe ashoye kumenya ati umuntu ari muri ibi vyumviro canke ngizi kaza kuyumvira ibi nibi urabibona rero nkafata ndiko ndandika indirimbo ndamenya ati ahanye bazokuyumvira ibi nibi rero naririmbye kugira biyumvira ivyo nyene wewe uri kuriyumvira mugabo je sinariko ndavuga bajyanye Sara bihakaye oya sinihakaye je sinihakana ikintu kuko iyo ngoma gushiramo amazina nari kuyashiramo urabizi yuko je nta muntu wanje nagomvye gushiramo amazina nari kuyashiramo nagomvye kuvuga Satbi okunuku Satbi ni mukorogo nari kubishiramo nagomvye kuvuga umuntu ari we wese nari kumujibiririmba me ntavyo nashizemwo kubera ko atavyo nashaka Kwari wuci uvuga Kwari wuci none nawe namazi yandikira nawe nyene kumbuga mukorogo none ni ibintu bisanzwe reka tubireke reka tuze ngaruka kandi mu mugari wo abantu bamaze bisa kubonamo ni journalisme uri mu artiste uri umuririmbyi baravuga ko twe abajanse twica umuziki w'u Burundi sivyo ariko wowe uri umunyamuziki noneho rero uri wawe mu journaliste Est-ce ivyo bavuga ko twesha umuziki w'u Burundi nawe ubu ni wishe ni wabandi bawishe canke basanze ari yo contraire reka aho rero nsigura ikintu kimwe apana ngo nabaye umu journaliste je namye nkorera back y'aba journaliste urumva namye ndi back yabo donc inyuma yabo jewe womenya yuko Renaissance yikorera ngaho on kera barantwara hajyanye umu journaliste yitwa Frank Espoir ja kuri microphone twanime tukanema ni kera hari mu 2012 2015 urumva resi bishasha kuri jewe kandi ganati namhejeje kuvuga yuko Landry ninde yamuforo wewe urumva ni benshi rero sabo ni benshi nujya kora Starboy muri Isaac ni benshi bamwamubona ku ma media singomwa ko twama tubivuga ati twarabagirishije ama formation n'ibiki n'ibikuru rero nibaza sakazi gashasha kuri jewe kandi jewe sinkora ikintu muga kimwe na mandavyanka je sinu mu journaliste by the way urumva numu youtuber nk'abandi kuko aba youtuber babone benshi n'umuririmbyi wari wese aba amateur tout simplement rero novuga nti jewe kuba nafashe microphone bijya nkura kuri ntuze ndibaza bagerageje kuraba n'inyishu ndiko ndishura biratandukanye na bijya nkura kuri waka nadija munigeze kuvuga nti intwari yipfuye niho batangura kuvuga ati yari intwari batangura kubona ico yaramaze rero jewe nimbanza kuri YouTube nkavuga ibi nibi suko kuvuga bijya anye bo bakeneye biba byananiye cyane suko mba ntabibona genda uzana ikiganiro c'amenyo c'ingwara z'amenyo
kuri YouTube uraba bagikurikirana bangana gute urumva me turamaze kumenya abantu kuri YouTube bakurikirana iki bakunda iki kandi tukagerageza no gukora ibintu byotuma no mu bindi bihugu badukurikirana urabibona niyo mpamvu tuza tukavuga bijya byose tukabivuga by the way kandi jewe simvuga n'inkuru n'ibintu biba bitari mu bantu hariho nk'ikiganiro nigeze gushira ko cha Bauden na Dodo bajyamanye urumva none ibintu nabikuye kuri Fibi wewe ukiza kubona ko je ndiko nabipublie kandi biri kuri Facebook urumva rero je ndabivuga ndafise ukuntu ndabivuga kuko inkuru irashoboka kuba ari imwe mewe ukuntu uza kuyivuga bigatandukana cyane n'ukuntu jewe kuyivuga rero je ndabigira kujya kugira ngo turondere ijya audience tuyigwize tuduze ijya audience yo kuri YouTube ni nayo mpamvu ubona Waka Live no munsi uko bukeye uko bwije audience yayo iri kuri aduga bon mwe ntavyo mushoye kubona mubibonera gusa ku ma views ko urabona yuko Waka Live TV unye ntikiri muri za views amajana igihumbi no ni ibihumbi bingahe 10 20 30 urabibona niyo nguma mbona audience iguma iduga ni kubera bijya biganiro ndiko ndakora ndi sire yuko jewe nk'ubu uno mwanya nyene novuga ati ndabihagaritse ndabivuyemo hakaje undi muntu kuri Waka Live TV audience ya Waka Live TV yogira gute yokoroka cyane gose kubera iki aho ni ucubonera bwabo n'ivya bintu akese yahorakora abantu nubwo baba komanta ngo ariko arica umuziki babikunda urabibona ujyanyazanye vyiza ntavyo batanguye kugira gute gukurikirana muri make inyishu yawe inyishu yanje nuko bijya dukora ntibavuge ngo turugo twica umuziki ahubwo twebwe turazi ivyo turiko turakora ndimo twese muri business ego kandi muri business afise kunaye kalkiye nayo ndakubaje kora ko novuga ko wowe uri mieux placé kutuvugira ko mvuga ati wowe uri umuririmbyi usagenza abaririmbyi muganira aho kandi kora kusiga kora uri ikintu kimwe ozi ndakunda cyane umuntu witwa Satpi nkakunda umuntu witwa Oleg nabona umuntu witwa Alvin Smith mugani wumva ko ndabakunda mu bindi nabakunda muri iyo sije nyene turimo tuje muri iyo sije nico kimwe na jewe shaka ugenda uvuga ibiki kuri YouTube ndatahura yuko ndiho kugira mvugwe urumva Satbi nta munsi n'umuzo ubona aje kukurondera ngo wewe ibi nibi hari kera nta posi wabonye yavuga ko tweshe umuziki w'Uburundi oya bijya nawe nyene ariko arondera ama commentaire no kubitahure rego arabiza arazi yuko aya ma media online yorinda vaho oya anibaza ko yavuze kandi yarabishimangiye nibaza ko naramwishyura nanyishyura jewe biba birefu ariko nibaza ko sinzi ngene bivuga umuntu twe nta muziki twisha ko bagana n'abantu bakuze abanyamuziki n'abantu bakuze none ntituvuga ibiriho voilà kandi ukine kuvuga ntitwovuga bose ngo Satbi uriyambiza akazi ka ubona akazi kanje kahe biri ku rubuga rwiwe rwa ntuzeni rwa Facebook ntabanga ririmo yamani katebwa na reka niyambize kuyambiza n'amafaranga none mvuze ko yiyambiza ikibikiri he ukibona abantu ku makomantere akesi kuko reka nabivuge reka kavyivugira ngo ukara kubivugako nico zijya media zibereyeho gushikana burya butumwa bwiwerega bakeneye ko bushika kure reka rero tuce tubutora yamaze kubushira ku rubuga rwiwe reka twebwe tubushikanaho butashitse ari abantu badakurikirana Facebook page yiwe none mba abikora atazi cyaba ariko arakora niho aho no mutahura ntazi yuko abishize kuri Facebook abakeneye ko bishika kure aho no mutahura muga nimba bakeneye ko bishika kure abonye twebwe tuce tubifata tukabishirako ahubwo nakoma amashajyoherwa avuga ati thank you okay by the way sinzi ko mukurangiza hari akajambo wabwira soto abakunzi ba Sound Vibes akunza Waka Light kuzi ba Case swage babage barashaka ama commentaire bari bashemo ama commentaire je kucameno wabwira ati ewa nakomeza kurya nyene ntihagire ico muhindo bashemo effort bashiremo effort nimba bahora babigira bagwize n'inco nka 10 kurya nyene bahora babikora kuko bijya birafasha urazi uze kuraba video yiwawe basanga nta commentaire fise urababara ipfumi bakoye kukuvuga ntabimugabo ego rero niba komeza kurya nyene twebwe vraiment biraturyohera mugabo nabajya bakomanta baje barashira mu bwenge mu kugira ama commentaire bavuga bati nanditse commentaire za kumuhanura me ntukomante kugira ngo ukomante gusa abantu babone ko wakomanse uzobona ihuriro TV ati kweli muri commentaire umpanuye iki kweli araza muri commentaire ihuriro TV ukazona ngo kweli
ngo akese bavuga ati arakoze aratweretse ko ariko aradusapotinga ni byiza mugabo nta manuro nimwe irimo umfite Jean twamubonye tu bisigura yuko umundi mwanya hajyanye je ngiye kubisigura n'ikiganiro ntaco aba yaravye aba yakomanse gusa kuko akiravye niho buri jambo na rimwe canke abiri akomanta ibintu biri mu kiganiro urabibona ico ni cambere kindi naco nasho kuvuga ati nimukavuga ngo akese yavuye mu muziki umuririmbyi namaje namvuga ati Jay-Z numusoda muri America uno mwanya ntuciye kumenya ivyarimo uje gusanga ari ahantu mu vyondo hiyo on ariko arakora urabibona kandi ari mugwiza tunga byari nabonye Akon nabonye harundi mukobwa ni Ciara sinzi ko muri akari Ciara nabonye nayo bariko bara hosting abantu urumva none bajya bacabona yuko ari byo bintu biri byiza kubera bajya araba superstar twebwe tubigize akabona ati yadekonye uje kwikinira filme none abaririmbyi bose bajarul bande ntibakina ama film umuririmbyi akinye filme ngo byakunaniye umuziki yakwa ngo umuziki ngo no ntibisigura ko wanse umuziki ntuba wanse mugabo umuntu uraba intérêt iri hehe uraraba muri uno mwanya nkura yiki hamugaheza ugakora sinahevye umuziki kuririmba sinavyibagiye vuba cyane nimwabona ati akese aragize lancement officiel ya company yiwe muze mumenye yuko indirimbo mugiye mutangwe kuzironka ku bwinshi nagumye ndirimba mbika ikindi naco ndashoye gutangura kubaha indirimbo ntaragira lancement ya company mugabo ni natangura kubaha indirimbo muze mumenye uko ibintu vya company nzo namaze guheza kugira gute kubitunganya byose hari indirimbo shasha merutse gusohora si wanje ni muri vitwa Mr Chorus indirimbo yitwa kari wabo video nziza sana muyikurikirane mugene kuri YouTube channel ya Mr Chorus onde kuganya Mr Kari wabo by Mr Chorus ucibona hajyanye ni video imaze ku iminsi umenga 3 ni batari 4 hama muraza murabibona kandi ashima abantu muriko murayikurikirana neza nuko tu ego reka ndagushimira cyane ko watwitavye urakoze cyane uzi shino n'abantu basabye ikiganiro nibaza ko mwaryohewe mwamye kuri kwinshi kwavuye kuri akesi yisohoreye wenyene nibiza ko bavuga ngo inkuru mbaraniro twaniyo wiboneye uko arako avyivugiye wenyene murashaka kumva ntabavuga ati ushaka kumenya kuri ko umuntu uganira nawe avyivugire hama umenye kuri kwiwe vuba kuri kwe mwakumvise ni yari akesi dance turi kumwe ndabashimye gusa ko mwakiravye mwakomasanga ningira kamera kuri twebwe mu dukurikirane hose ari kuri Instagram kuri Facebook ari kuri Twitter muje no kuri wakarayite mugire subscribe ngaba naye mukurikirana ko ndibaza ko akarondera ubuzima twese ko turondera ubuzima dushikirana kugira ngo ko ndazi ko dushikirana tuzokora ko tuduga n'ingoga mu gihe gitoya alors merci beaucoup à toi et à vous aussi bye bye.